jazz faoin rí a bhí ina choladh go sábh agus a dúisiú gan cuine. Ihe bhrá hiúin a bhí an. Bhí an rí ina choladh go sábh ina leab mhór. Go tobann, chúise sé go freab. Bhí tornú fásach tíomh muoi. A nón leis an rí ó fada leis a bhuineog agus déach sé amach. Bhí cut mór ocrach ina hír a mala agus é ag scréchail in ár de chin sa gofa. Imi leat, a scread an rí go crusta. Scut! Ach níor wach an cut leis. Go bhfuair a díorm san rí. Leis sin, bhain sé déchuid slipéirí, agus chais sé leis a gataíad. Ach níor stop an tardan. Bhí míos mhór torthaí ar a mbord cos leapa. Rug an rí go crusta, agus níor bhada go raibh úla, áráistí agus bananaí ag seolú tríd an éir. Ach ba chuma leis a gat. Lean an scéal mar sin. An rí ag cathail leabhar agus cuinleoirí agus go leorú di eile I dro an toran. Agus an cut ag choras ar nós cumaileán. Faoin am sin, bhí an cut ag éirí torseach, agus léamh sé an ús gon bhalla. Nuair a tháinig sin a rudaí go léir, a bhí caite ag an rí leis, bhí iontas agus áthas éir. Bruntanis ar sé sin. Fan go gleisim a cháirde faoi seo, agus Jimmy sé leis. Buíochas le dia ar san rí leis héin, agus is death sa leaba leis. Hir sa Chanralig, bhí iontas ar na cuit, nuair a tháinig siad a gara ag teacht, agus bara rotha lán aige. A cháirde mo chrí ar sé sin go bródúil. Tá deas Scéal agam díomh. Tá an rí an rá le ceol na gat, agus tugann sé brontanis, don sé a chanan dó. An iche dar gian, timpeall an am a chéana, rúsí an rí ríist. Bhí rí rá, rac, agus rúlia búlia tíomh muoi. Léamh sé san leaba, agus déach sé amach. Bhí cuit ar fud na háite. Cuit mhóra, agus cuit Bheaga. Cuit rára, agus cuit tannaí. Agus iad a leog ag scréchail, agus ag canna. Agus ag fannacht ar bhrontanis an rí. Agus sinné an scéal faoi cheol na gat.